Wala tsari. Tsara. Para may tanong Facebook na ito mag-telephone ng goods. Niengelo esayo quoi. Sare, mashiwa. Merci. Karaha mahiziko indraiky koa raha ty. Azafady aleve telefone karaky re ataoko torche re amin'ny akaikin'ny Jordan. Salut tout le monde. Fato fa somary mahevohevo koa mafana loatra handro aty. Mahevoko. Préparation rato. Fety, hagnano fety. 1% koa raha ty. Salut, salut, salut. Salut tout le monde. Salut. Toi, viens roi courant hely fa Miss Gigi ato. Gigi maromaro. Occasion à ne pas rater. Occasion à ne pas rater. Voilà. Bon. Mahevo. Salut, salut. Bon. Agnano organiser fety. En même temps, masty sady fety pool party. Nous, sady miprofite magnano tournage. Tsisy prix d'entrée. Fa mila magnaraka thème. Fa magnano préparation ato. Mila magnaraka thème zegny. Karakara io tanta? Ya, karakara io. Mila magnaraka thème rouge, jaune, vert. Voilà. Bon, atsika bon je m'adresse zegny amin'olo mipetraka Diego Suarez, olo a Diego eto. Occasion ty iaratsika mifankahita déjà miaraka magnano fety, miaraka mifankahita e. Amusement, fête, sady tournage izy. Donc thème zegny rouge, jaune, vert. Rouge, jaune, vert, soit anao magnano lamba rouge, soit anao magnano lamba vert, soit anao magnano lamba jaune. Voilà. Anao ndraiky kofa misy rouge, jaune, vert zegny aminao fa pare quoi. Voilà. Donc le tournage ça va se passer là. C'est je suis en préparation. On a remis je sais pas à partir de 20h karaigny. 20h zeng faut commencer. 20h 8h zeng faut commencer à partir de 20h zeng et fa sur place ou diable. Donc tu magnavaka na lelahi na viavy fa zeng tia fety zegny olo tia fety afaka tonga magnaraka thème. Voilà. Donc les raha zegny pool party thème au bord de la piscine.
Ino koa ma emoji masiaka be ty hoe ndraiky teny chinois tsy haiko ty. Au bord de la piscine zegny ny fety. Au bord de la piscine. Ato mbala préparation mbala korokorontagna fa boboka ko anareo fikarakory ataony. Manamboatra ato. Manamboatra. Voilà. Manamboatra. Donc, anareo sisa tany ambesagna amin'ny raha zegny, c'est maintenant ou jamais. C'est maintenant ou jamais. C'est maintenant ou jamais. C'est maintenant ou jamais. C'est maintenant. Yeah. Bon, voilà, Karazeng, Drakwabé. Que fête, occasion ici, occasion de luxe, à ne pas rater, à ne pas manquer. Voilà. Sady miaraka magnano fety atsika miaraka magnano tournage. Bon, irande tournage io zegny, irande atao tournage io zegny fety, ande irany fety. Ira maresaka, irany fety. Izy ndraiky tsy salegy edy e fa izy fo ira mihetsiketsika. Ira kijamajama quoi. Voilà, kijamadem. Voilà. Donc, angle raha 20h rendez-vous. Am valora tsy diso ny manomboka ny tournage. Za zao ty miala eto, andegnano maquillage, andegna tsetatsetaka sanjinaka jiaby, de efa commence les zavatra. Aza magnano tiavy anao ma chérie drako. Anao ma chérie araiky tia raha igny avia fa za koa mba tia raha karanao. Voilà. Donc, avia tsika aime les choses diable drako e, fête bôdiment. Fête bôdiment tsisy karaty koa. Amin'ny Villa Franck PC. Repère zegny, karaha mandeha amin'ny hôtel de la Baie igny anao bako amizay miakatrakatra aty agnabognabo aty. Tsy amin'ny hôtel de la Baie, fa karaha mandeha amin'ny hôtel de la Baie. Anao bako amizay miakatrakatra agnabo aty le lieu misy an'le fety. Voilà. Zegny koragna drako fa natsipitsipy volvolagna amin'ny roavagna ny sasany le araiky agny tsy naregny koragna ty agny ty. Ambarambara ro jiaby agny fa zegny jijy hato. Ke zegny anareo lagneny havy tout à l'heure drako. Ia, drako ino madiny lanitra. Ia, za fa au courant. Anao tsy maintsy hivolagna. Ke anao koa fa hivolagna boka za koa tsy maintsy hivolagna. Satria olo jiaby samy managna vava mivolagna. De ny vava natokana hivolagnana. Voilà. Donc conjugué tsika feky ny verbe hivolagna. Izy tsika jiaby ty samby mifampivolambolagna heto amin'ny fiainagna ty. Je mivolagna, tu mivolagna, il ou elle mivolagna, nous mivolagna, vous mivolagna. Voilà. Mivolagna ny atsimo, mivolagna ny avaratra, mivolagna ny andrefa, mivolagna ny antignana. Eto atsika jiaby mifampivolambolagna. Ke volagna koa ry avanao agny fa code promo mena azahoanao